Kompañia Sal Metiles esforsu atu importa konsumáveis tuir tempu ne'ebé Ministériu Saúde fó. Konsumáveis ba hemodiálise ka fase raan liquid acid ne'ebé antes ne'e kompañia Sal Metiles sosa la tuir espesifikasaun no utilizadór Hospital Nasionál rejeita, parte Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu fó ona pedidu ho karáter urjente ho durasaun loron 22 ba kompañia atu sosa fila fali produtu tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Liuhusi via telemóvel ba GMN, diretór kompañia Sal Metiles hateten, nia prontu atu sosa hikas konsumáveis ne'ebé la tuir espesifikasaun, no nia parte sei esforsu atu importa produtu konsumáveis ne'e tuir tempu ne'ebé mak Ministériu Saúde fó ba sira. Ba ami la iha problema, sasán ne'ebé atu troka fali ba ami la iha problema. Sasán ami cek mós sasán iha hela, iha ne'ebá iha. Sasán ne'e kan cairan ka lae. Sira, ha'u seidauk bele determina dehan ba iha 22 hari ne'e nia bele mai ka lae. Tanba nia cairan nia labele mai husi aviaun. Tanba sasán ne'ebé mak kirim lalais ne'e husi aviaun ne'e mak mai. Mai lalais ne'e husi aviaun. Tanba durante ami hatama mai iha be INFPM nian ne'e, ne'e ida lais liu ne'e mak husi aviaun ne'e. Entaun agora ha'u be konfirma hela ho be ha'u-nia parseiru sira ne'ebá para atu ami buka meius oinsá para sira manda ba iha Kupang, depois mak ami be manda fali mai. Tanba husi parte INFPM nian fó de'it ami 22 hari. Ha'u hatete ba ami-nia supplier sira katak, imi molok 22 hari ne'e imi tenke ser be manda sasán ne'e to'o mai ne'e ona. To'o mai ami-nia fatin. Ne'ebé sira husi parte ami-nia be parseiru ne'e sira dehan bele. Sira bele agora sira buka meius oinsá para manda liuhusi Kupang nian. To'o Kupang ami bá foti iha ne'ebá. Ne'e meius ida lalais liu ne'e mak ida-ne'e ona. Sasán prontu ona. Entaun agora sira sei cek hela jadwal ró nian ka lae. Sira-nia jadwal ró ne'e bainhira mak husi Surabaya mai iha be Kupang nian ne'e, sira seidauk manda fali be schedule ró nian ne'e mai ha'u. Maibé sira hatete katak dehan durante se 22 nian ne'e, 22 dias ne'e sira bele usahakan para bele bá to'o iha Kupang, bele bá foti. Produtu konsumáveis ne'e empreza Sal Metiles sei importa tuir kuantidade ne'ebé antes ne'e sosa ona besik 23.000, no empreza ne'e sei kontinua kompra de'it iha nasaun Indonézia tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa iha Hospital Nasionál, daudaun ne'e estok konsumáveis ba hemodiálise sei uza de'it ba loron haat, no estok ne'ebé disponivel iha armazén INFPM posibilidade uza de'it ba loron rua, tanba kada loron Hospital Nasionál Unidade Nefrolojia uza konsumáveis liquid acid ne'e jergen litru 5 besik 200. Daudaun ne'e pasiente ne'ebé kada loron fase raan iha Hospital Nasionál iha Unidade Nefrolojia hamutuk 110, husi númeru ne'e mane 50 resin no feto 50 resin. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN. Organizasaun Mundiál Saúde no Governu Timor-Leste presiza halo peskiza kle'an kona-ba kauza mortalidade iha Timor-Leste ne'ebé liu ona padraun OMS. Tuir padraun Organizasaun Mundiál Saúde, normalmente tratamentu pasiente durante oras 48 iha ospitál hafoin mate tenke menus husi 25% no mate iha emerjénsia tenke menus husi 45%. Maibé tuir dadus estatístika Hospital Nasionál iha tinan 2024, pasiente ne'ebé mate durante oras 48 aumenta ba 29% no pasiente ne'ebé mate iha emerjénsia sa'e ba 53%. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, Arvind Mathur hateten, kona-ba dadus mortalidade ne'e, parte WHO presiza halo diskusaun ho governu Timor-Leste, hodi halo peskiza ida ne'ebé kle'an kona-ba kauza husi mortalidade ne'e. Would be important for us to have a Ida-ne'e presiza iha diskusaun la'ós husi parte WHO de'it, maibé husi parte governu atu haree ida-ne'e, tanba estandarizasaun ne'ebé mak ita-boot hatete, ida-ne'e presiza iha diskusaun ho parte governu nian, atu hatete katak ho dadus mortalidade ne'e, intervensaun saida mak ita presiza atu halo, presiza iha peskiza ruma, no peskiza relata informasaun ida klaru, tanbasá mak ema mate, WHO seidauk bele afirma kona-ba ida-ne'e, ida-ne'e presiza iha diskusaun ho parte governu. But happy to discuss further. Husi pasiente hirak ne'ebé mate durante oras 48, no menus husi oras 48 ne'e, iha Hospital Nasionál maioria aprezenta ho moras ne'ebé króniku. Iha tinan 2024, pasiente ne'ebé baixa iha Hospital Nasionál hamutuk 24.000 resin, husi númeru ne'e 22.000 mak rekupera no fila ba uma, no balun presiza transfere ba halo tratamentu iha rai-liur. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.